majujuk medem, yén negak ia majujuk. Majujuk. Apa to? Lolot cicing. Dadang. Cening kén Sulasih. Eh. Cang ngawang dadong jak guli teka. Kok ada dagang bunga? Cén. Masuwun bungané kok. Sing dagang bunga, dadi gelong adangan. Ratu Betara, déwék kok sing sijit. Saja niki. Besekan cang ring dunia begitu ngatarangi. Kéngkén. Sebenarnya nak lo apa muani, nah? Kadang-kadang lo. Ngoyong malu, ngoyong malu, nyonyoné kok betén aja. Nyonyo kok menék tuun. Binané jemuh nyonyoné caplok kuluk. Aja ni lo apa muani? Hah? Ni lo apa muani sekarang banyak? Kadang-kadang lo, kadang-kadang muani. Maksudnya kan? Usah yang konen membayar kan nak moni dah. Moni ya. Moni ya. Ah. Pak, ada Pak. Pak, Pak. Yang mau membayar dulu kene. Pé. Ah. Eh, Bu, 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 Bu. Pang malu, pang malu benjep cekuk bong. Bu. Bu. Oh, ini sing, aduh, kéngkén. Nah, sing kéngkén. Yang penting kelestarian seni lan budaya Bali. Kalau seni di Bali kuwi ya apa terkenal ya pertunjukan. Apa to model? Ada bontres, seni drama gong, gong, wayang kulit, kenapa? Topeng. Topeng, kalau wayang sing ten kupah, wayang wong. Wayang wong. Wong sing kupah di. Artinya sing ten kupah kan mewong wayangné gitu. Wayang wongan ada mendengar. Seni budaya kuwi akeh. Oh, iya. Seni tari, seni tari, seni tabuhan. Tabuh. Apa? Seni tabuh. Tabuh ya seni apa? Seni tari, seni tabuh, seni suara kuwi. Ah, seni lukis. Sastra. Kalau seni sastra kuwi cecimpedan, wewangsalan, bebladbadan, sesonggan, peparikan ngono kuwi. Oh, nek itu. Kalau cecimpedan lo ngerti ya, nggih? Nek kéngkén to. Kalau teka-teka to. Teka-teki, teka-teka. Lamun sing teka kan sing teki ya. Teka-teki apa kranane cicingé ngedal posné. Ah, pelih. Ah, oné. Mara menyetken mbok pelih. Cicing rabies. Pelih. Ada. Apa? Cicing ngang. Ah, pelih. Apa kranane cicingé ngedal posné? Cicing gelem. Pelih. Menteri Ci. Krana ya sing bisa mekecuh. Aduh. Adi gitu. Loh, coba cicing kok bungutné misi pos yén ya bisa mekecuh. Cuh, kong, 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 kong. Makanya sampai tel posné. Nak cang lah cecibetné kanggo cang ya. Cicing mekecuh. Beli, beli lawan. Oh, cicing nih. Nah, cang mau takon ke cicing ini kuda batis cicingé. Pat. Pat. Jadi konyang aja batisné. Konyang batis. Papat. Papat. Benang kaja jadi dini. Benang kaja kadaja kal belok kanan. Belok kanan. Belok kanan. Oké. Kuda nu batisné. Pat. Pelih. Memangnya ya mau jalan belok kaja batisné gedang besik kok. Sing abonya. Boya, abonya kan papat. Pelih. Eh, ada ya? Telu. Ada. Kok bisa telu? Anggon leting sih. Mah, maksud ini? Jalan aja nih. Kalau belok ke kanan ini, kalau mau jalan ke kanan, boleh kori, ada truk ke kori, langsung mak ngono ngono leting sih. Nit, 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 nit. Oh. Jangan simpan siapa lagi? Cicing masa ngeleting, wah, wah, tai belek. Kalau cicing mejunin plastik, ada, wah. Padahal ya mbok meju tapi taine sing ulung-ulung ya kene, wah. Tas kresek amah. Janganlah simpan apa sing jangan macam orang. Nah, nah, nah. Nah, cang cing lah ibadah. Cing. Apa? Ya apa jelas sing lah. Cacing bedan lah. Apa kranane siapa suud ngamah yah, ngamah yah nyengengek? Nah, tuan ya nih. Li. Li. Paliu lang ngidang lah yeh. Li. Nah, apa? Waki. Nah, nah, nah. Nyerah, Bang. Suud ngamah ya nyengengit. Oh. Ya berpikir. Apa pikir? Sai-sai ngamah ya kok sing taén ngencah gitu. Si taén poin siap ngencah kan sing taén. Paling ya meju enceh pret. Ah, tau campur iya. Duni cicing makecuh, jani siap berpikir. Nah, cang lah cing bedane, Bang. Nah, cang, nah, masalah siap cang bisa. Tidak siapa medam. Oh, di Punyan Kayu. Sing. Di Bengkong ini. Sing. Di Jineng. Sing. Di Langin. Sing. Batan Umah. Sing. Di Bembengan. Sing. Aduh. Sing. Ah. Sing ngomong ya. Nyang sing. Nah, dija siapa metaluh? Siap medem. Oh, medem. Siapa medem di kenahné? Oh. Lho, dia maksudnya? Nang dija aja kenahné na medem, jang benyong ngurus ya. Bang, jang, anu, dija aja kenahné medem, Bang, ya gitu medem. Tak ada cimpot, ada lengah. Nah, jang. Cimpot. Nah, ya, nebak apa ya? Yang majujo ya, yang majujo ya medem, yang negak ya majujo. Udah. Bading. Yang majujo ya medem. Yang majujo ya medem. Yang negak. Yang negak ya majujo. Mabading, mabading. Yén nak negak, ambil yang medem ngidang. Sing yang majujo, yang majujo ya medem. Yang negak ya majujo. Nak kepupungan. Sing. Berarti yén majujo medem, berarti ya sing ngelah pedeman ya. Majujo kok Bu, tapi, Bu. Sedoang. Yén majujo medem, yén negak ya majujo. Majujo. Apa tuh? Lolo cicing. Benar, Bang, eh? Lolo cicing kita. Coba cicing aja majujo kan medem lolo. Telah ulang-ulangan kaya, masa kaya lolok cicing anggon ngalih gaé. Paling benar. Ya, ya, nyongkok ini kan majujo. Apa? Nih, keras aja, no. Awas cing ulih benjek pecah ban ciné. Aduh, laju ulang-ulangi. Kaya lolok cicing aku. Nganan yo, ajak mulih ya kutang dini. Yén. Yo. Apa kutang cing, cing numpang sik, Cang? Saja, saja, Cang numpang sik ya. Nah, ajak, ajak ya mulih. Aja nih, gitu nih. Lolok cicing. Lolok cicing anggon ngalih gaé kaya nemu apa? Nah, apa kranane apa itu? Buah apa yang dar dadi buron? Nah. Lolok kambing. Ah. Sing misi lolok iki kok buang. Wah. Buah apa yang dar dadi buron? Play. Play. Ai. Ini becik. Play. Gedang. Play. Semangka. Play. Yu. Play. Play. Sumping. Apa tuh? Tabia. Apa tabia? Coba amah tabiane barak tuh, lelasan, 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 lelasan. Aku kena cang enak, cang lah kecimpetan daripada cicing leting apa. Benjak-benjak niki teko lolok cicing apa. Sing berbobot lo cimpetan tai belak. Jangan, jangan masuk akal. Cicing meleting. Cicing. Cicing lau, lau, lau. Masa uli Banjaranyar Perian naik ya, sudi marang nganggo lolok cicing. Mane panggungnya megah. Luar biasa niki, panitia niki luar biasa kesiapannya niki. Tepuk tangan buat panitia dumun niki, panggungnya luar biasa. Paling sing bulan 7 dino harus setiap malam ada hiburan. Gitu. Lho, pang sing kotor panggungnya luwung ya. Nggih, dong pasti, nggih, nggih, macam-macam dong, hiburan-hiburan mengenep ada. Iya. Ya, hiburan liu ada, Celokotong Mas, MKP ada. Kenapa ada? Yo ada, kalau cang upah gitu. Yo, hiburan liu. Ini alit-alit liu. Konden, konden. Oh, kan setiap hari kan ada. Jani kéngkén jani, wah. Eh, dadong. Dadong, eh. Saut, saut pang sing énggalan mati, wong. Né, Bu, iraga ngelah anak tua to kan besik. Atu né nak buka sing ajak. Wéh, pekung yo. Apa manut? Anak bejeniak itu, Bu. Nak tua mula kéto, nyanan depen-depen kéto yang ngereres ya. Oh, kéto. Dong, dong milu ngayang jumah nah. Iya, dong, dong milu sedang mati. Iki carané. Dong, bangun dong, salam baju, ayo milu, ayo, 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 ayo. Kita jadi ke, ayo, ayo, hidup. Hidup, hidup, seger, seger, sehat yo. Sehat. Udah ke siapa gitu? Eh, benjaknya pingsan. Jadi gini, kalau kita jadi ngomong dadong sakit dulu dulu. Ini caranya. Iya, dadong apa gina? Barang gina. Udah bos ini tuh. Hah? Cirinya apa? Eh, apa dingeh yo ngigel? Duh, jelema pun mau ngigel di tengah pasar. Mén ini kok bisa ngigel? Aduh, lelasan mengkresekan yang ngigel. Ngigel. Nah, pragina apa? Cicing mau kerah yang ngigel. Cicing mau kerah apa? Nah, pragina. Aja. Ih, puan, puan aja, puan. Puan, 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 puan. Nah. Puan apa? Lolok cicing. Tampal tambut nih yang. Aja ipuan lo. Puan cicing mau kerah di tempat nih. Dia ngapa motor nguancak mereren nongkrak motor ngigel rejang renteng. Nah, pragina apa? Berarti gambelannya cicing mekerah lo. Cicing mekerah tuh kadang gamelan gitu. Oh, gitu. Iglun tuh anjing. Enggak gelem, enggak gelem, Bu. Ke Tegale, ale sang. Ale sang, meka di Tegale, ada danyu, ulung kosong. Langsung ngigel rejang sari ya. Nah, pragina, Bu. Ibi. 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 Ah. Oh, gen. Ibi ada nyu ulung. Dia beteng, eh? Dadong beteng, ngoyong. Ngigel. Apa ngigel? Ngigel. Ulung nyu pingsan. Katentang sakti dadong. Jadi kéné cara. Kéngkén. Jak gamel engké ya pesu. Ya sajan gamel lagi ya pasti pesu. Oh. Nah, apa makan siang ya pesu. Kenapa gini? Ajan. Apa? Kenapa? Ibi, ibi, ibi. Takok grimutan ya mbak sang nempuk ya. Lén bongo, lén bungkung. Nyempet bong itu. Apa ya Pak Jojo? Ah, sorry. Dadong, dadong. Dadong, dadong, gamelan, gamelan, dadong.